Helo, sut mae? Peredur Lynch ydi fenw i a dwi'n bennaeth Cymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Os gynnoch chi ddiddordeb yn y Gymraeg fel pwnc, diddordeb mewn sgwennu, mewn diwylliant, mewn syniadau, ydych chi eisiau astudio'r pethau hyn mewn ffyrdd gwahanol, cyfoes a chyffroes? Ydych chi hefyd eisiau paratoi eich hun ar gyfer swyddi proffesiynol da, swyddi lle mae'r Gymraeg yn gwbl angenrheidiol? Diddordeb yn y pwnc, uchelgais i lwyddo y myd gwaith. Os ydy'r ddau beth yma yn bwysig yn eich golwg chi, be am i chi barhau i wrando ac i wylio? Reit, gradd yn y Gymraeg ym Mangor. Wan peidiwch â meddwl na dim ond y mabinogi, hen farddoniaeth a gramadeg y bysach chi'n astudio, bod heina yn gret hefyd. Mae yna fyrdd o fodiwla yn yr adran o ysgrifennu creadigol i Gymraeg proffesiynol fysa yn agor gymaint o ddrysau chi i gael swydd mewn unrhyw sector yma yng Nghymru. Helo, Liam, dwi un o hebwyr BBC Cymru ac yn chyn-fyfyrwyr adran Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Gito Dafydd dwi'n uwch swyddog cydymffurfio efo Comisiynydd y Gymraeg. Bethan Lloyd Dobson ydw i, a dwi'n myfyrwraig yn Ysgol y Gymraeg Prifysgol Bangor ers 2015 pan nes i benderfynu gadael swydd llawn amser i ddod yma. Fy enw i ydi Llio Gwynfor a dwi'n gweithio fel cydlynydd marchnata i ganolfan Celfyddydau Pontio. Sean Elwyn Hughes dwi a dwi'n swyddog dysgu a datblygu'r Gymraeg yng Nghyngor Gwynedd. Arwel Gruffydd, cyfarwyddwr artistig Theatr Genedlaethol Cymru. Siôn Dafydd i fi a fi erbyn hyn yn gweithio yn y byd cyfryngau yn y maes chwaraeon yn bennaf. Helo, Megan o Hen Golwyn dwi. Dwi bellach yn gweithio i'r Gyfoeth Cymru fel swyddog prosiect i ddysgwyr. Helo, fy enw i yw Rhiannon ac ers graddiad yn y Gymraeg o Brifysgol Bangor, i fi bellach yn gweithio i S4C yn rhan o'r tîm hyrwyddo rhaglenni. Mi ydw i erbyn hyn yn bennaeth cynorthwyol yn Ysgol Gymraeg Glan Taf yng Nghaerdydd. Helo, siwmai, Gwenan Evans ydw i. Dwi wedi bod yn gweithio i Radio Cymru ers blynyddoedd erbyn hyn ac yn swyddog creadigol ar hyn o bryd yn creu deunyddiau ar gyfer hyrwyddo'r orsaf. Helo, Carol Bryn dwi a nes i astudio BA ac MA ysgrifennu creadigol yn Ysgol y Gymraeg Prifysgol Bangor a faswn i ddim lle dwi heddiw heb yr addysg a'r gyfeillgarwch ges i yn yr ysgol honno. Mae o yn goleg hyfryd, mae hi'n adran gefnogol ac yn sail gadarn iawn i'ch dyfodol chi. Dwi'n falch iawn mod i wedi mynd i Brifysgol Bangor i astudio Cymraeg. Mae wedi bod yn sail da i yrfa. Mi ges i yr sgiliau i ymchwilio ac i fynegu'n hun ar bapur. Ges i'r ddisgyblaeth i weithio'n galad a meddwl yn annibynnol a mynd i wylod pethau. Ac mi ges i hefyd ddealltwriaeth o le'r Gymraeg o fewn hanes, gwleidyddiaeth a chymdeithas Cymru. Pethau sydd wedi bod yn werthfawr iawn i fi yn yng Ngyrfa. Wel, mae'r Gymraeg yn allweddol yn y byd gwaith heddiw. Dwi bellach yn gweithio yn y diwydiant amaeth a mae'r Gymraeg yn rhan allweddol o swydd. Mae gradd yn y Gymraeg wedi bod yn hollol amhrisiadwy i fy ngyrfa i o ran fi wedi cael dwbl y cyfleoedd yn enwedig cyfleoedd i gyflwyno a gohebu. Gradd yn y Gymraeg wedi rhoi rhyw sylfaen arbennig i mi ac yn nghynorthwyo i hyd heddiw ac yn rhoi'r hyder i mi rwan i wneud y swydd ydw i'n ffeindio yn hun ynddi hi ar hyn o bryd. Mae gradd yn y Gymraeg yn cynnig gymaint o gyfleoedd ac yn cynnig llwybr gyrfa i gymaint o feysydd gwahanol. Mae radd yn dysgu chi sut i ymchwilio, sut i ysgrifennu, sut i fynegu eich hun yn glir ac yn sicr heb y sgiliau hynny, swn i heb gyrraedd lle dwi ar hyn o bryd. Mae gradd yn y Gymraeg wedi rhoi disgwyl i fi allu cael swydd efo cyllid myfyrwyr Cymru a wedyn yr urdd, lle dwi wedi cael y cyfle i fynd i Croatia i gynhadledd ieithoedd llefrifol yn Ewrop. Mae fy swydd yn Theatr Genedlaethol Cymru yn amrywiol iawn ac yn gyfle i mi fireinio'r sgiliau hynny a ddatblygiad fel myfyriwr yn adran y Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Mae hwnna'n cynnwys sgwennu yn greadigol, boed hynny ar gyfer negeseuon cyfryngau cymdeithasol, neu ar gyfer y wefan, neu sgwennu copi marchnata ar gyfer sioeau neu gynrychiadau penodol. Wi hefyd wedi cael y cyfle i gario ymlaen i ysgrifennu'n greadigol, wedi cyhoeddi nofel i oedolion, nofel i blant, a wi ar fi'n cyhoeddi llyfr i blant bach hefyd, a wedi parhau i farddoni. O'n i wrth y modd ym Mhrifysgol Bangor ac mae'r sgiliau nes i ddysgu yn Ysgol y Gymraeg wedi bod yn berthnasol i fi ar hyd y daith yn sicr. Wel, a staff adran Gymraeg yn anwyl, yn glen ac yn hwyliog, a mae gen nhw'n gyd i pynciau arbennig eu hunan ac o bosib dyna gael ei llwyddiant adran.
Helo, Manon Wyn Williams dwi a dwi'n darlithydd drama a sgriptio yma yn Ysgol y Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Helo, Aled Llion Jones ydy'n enw i. Dwi'n darlithydd yn Ysgol y Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd ym Mhrifysgol Bangor. Helo, Angharad Price ydw i a byddai'n un o'ch darlithwyr chi yn Ysgol y Gymraeg. Gerwyn Williams ydw i. Dwi'n darlithio ar ysgrifennu creadigol a llenyddiaeth Gymraeg fodern. Fe nes i wirioneddol fwynhau y cwrs gradd ym Mangor a cael dewis yr darna hynny oedd o ddiddordeb i mi mewn gwirionedd. Fel y gwyddwch chi ma'n siŵr, mae yna sawl llwybr gradd y medrwch chi ddilyn yn y Gymraeg. Mae gennym ni radd 4 blynedd ar gyfer dechreuwyr pur, ac wedyn 2 lwybr ar gyfer yn gyntaf myfyrwyr sydd wedi gwneud lefel A ail iaith, ac wedyn yn ail myfyrwyr sydd wedi gwneud lefel A iaith gyntaf. Yn ystod i cyfnod efo ni ym Mangor, mae yna gyfle i fyfyrwyr astudio gwahanol agwedda o ddrama fel cyfrwng, gan gynnwys astudio gweithio dramodwyr llwyfan Cymraeg, dramodwyr Ewropeaidd, addasiadau o weithiau llenyddol ar gyfer llwyfan, a hefyd cyfresu teledu Cymraeg. Wedyn, yn yr ail ar drydydd flwyddyn, fel y sonis i, chi'n cael y cyfle i ffocysu chydig bach rhagor ar ddewisiadau, bethau y modelau chi'n dewis i dilyn, sydd yn ymwneud â phynciau sydd at eich danchu. Ac un o'r meysydd mae'n bosib i dilyn yma yn Ysgol y Gymraeg yn Prifysgol Bangor ydy maes Astudiaethau Celtaidd. Ac un o'r agwedd ar hynny ydy yr iaith Wyddeleg i hunan. Gewch chi'r cyfle i astudio yr iaith Wyddeleg fel mae'n cael ei siarad yn Iwerddon heddi. Ac os da chitha'n cael blas ar llenyddiaeth fodern, fe gewch chi gyfle Mangor i fwynhau nofela a straeon gan Kate Roberts a Lleucu Roberts, cerddi gan T. Gwyn Jones a Catrin Dafydd, dramau gan Saunders Lewis ac Aled Jones Williams. Mae'r arlwyn amrywiol felly a rhywbeth at ddant pawb. Os gennych chi ddiddordeb mewn sgwennu creadigol, mae yna beth wmbrath o ddewis ar eich cyfer chi. Yn y flwyddyn gyntaf, da chi'n neud rhywbeth o'r enw gweithdy creadigol, sy'n rhoi blas i chi ar wahanol ffurfiau. Ac wedyn yn yr ail ar drydedd flwyddyn, mae modd i chi ganolbwyntio ar bethau penodol, cyngamefu, sgwennu'r hyddiaeth, sgwennu barddoniaeth, sgriptio teledu. Cyfeiriad arall y gallech chi fynd iddi ydy cyfeiriad athroniaeth a llenyddiaeth. Ac mae yna fodiwl yn yr ail ar drydydd eto sy'n rhoi'r cyfle i chi gamu nôl rhyw chydig bach o bosib o destunau llenyddol penodol i hunain. Mwyn gofyn cwestiynau chydig bach yn fwy cyffredinol neu syniadaethol, haniaethol am natur llenyddiaeth. Gewn ni'r cyfle ar y modiwl hwnnw i ystyried beth mae athronwyr pwysica o bosib traddodiad gorllewinol wedi ddweud am lenyddiaeth. Beth sy'n bwysig am lenyddiaeth? Beth sy'n hanfodol i lenyddiaeth fel cilfyddyd neu fel ffordd o gyrraedd at wirioneddau nad oes modd i cyrraedd mewn unrhyw ffordd arall. Mae modd i chi wrth gwrs wneud gradd cyd anrhydedd lle da chi yn gwneud hanner y gwaith yn y Gymraeg a hanner y gwaith mewn pwnc arall, enghraifft hanes, ieitheg modern, cerddoriaeth, mae yna ddewis eang iawn, a nifer o'r pynciau eraill yna ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. A gradd newydd sydd gennym ni ar hyn o bryd sy'n eich paratoi chi'n benodol ar gyfer y gweithle ydy Cymraeg proffesiynol, sef cwrs yr ydyn ni gyd ddysgu efo canolfan bedwyr yn y Brifysgol, canolfan sy'n arbenigo ar Gymraeg yn y gweithle a thechnolegau iaith. Dwi'n cofio pan o'n ni yn fyfyriwr yn yr adran Gymraeg ym Mangor. Yn ystod un o'r darlithoedd, y darlithydd yn deud wrthon ni griw o fyfyrwyr, a David Glyn Jones oedd y darlithydd. Mi fyddwch chi ar ôl gadael y coleg yn ffeindio'ch hunan mewn rôl arweiniol yn y bywyd diwylliannol Cymraeg. A thrwy hynny i bob pwrpas mewn sefyllfa i ddylanwadu ar gwrs yr iaith. Rwan, oedd hyn yn dipyn o sioc i ni i'w glwad ar y pryd, ond yn rhyfedd ddigon ac ar ryw ffurf neu gilydd, yn sicr yn achos i a dwi'n mynd ama hefyd yn achos yng nghydfyfyrwyr ar y pryd. Mi ddoth y broffwydoliaeth yn wir.
Mae gradd yn y Gymraeg wedi bod yn hollol amhrisiadwy i fy ngyrfa i o ran fi wedi cael dwbl y cyfleoedd, yn enwedig cyfleoedd i gyflwyno a gohebu. Dwi wir yn credu bod gradd yn y Gymraeg wedi helpu i roi sail i fy ngyrfa i yn y celfyddydau. A mae'r sgiliau nes i datblygu drwy Astudio'r Gymraeg, meddwl yn ddadansodol, sgwennu a mynegu fy hun yn hiawdl, wedi gosod sylfaen gadarn i mi yn fy ngyrfa. Dwi'n deffro bob dydd ac yn gwneud rhywbeth gwahanol, pethau o fewn y wasg, o fewn marchnata, sgwennu'n greadigol a golygu hefyd. Mae bob dydd yn wahanol ers gadael yr adran, a diolch i'r addysg ges i yn adran y Gymraeg ydy hynna. Yn academaidd ac yn ddiwylliannol, fe nath y cwrs roi gymaint o gyfleoedd i mi. Mae'r posibiliadau yn ddiben draw. Yna ystyriwch da chi radd yn y Gymraeg. Yn ddios, dyna un o'r penderfyniadau calla nes i erioed. Fyswn i'n annog pawb i fynd i Fangor i wneud ddilyn gradd yn y Gymraeg. Da chi, dywisiwch yn doedd. Dywisiwch Astudio'r Gymraeg yn Ysgol Bangor. Nes i yna, ac eisiau lot fawr o hwyl, a dwi'n gwybod y bysach chitha hefyd. Ewch amdani.